chikitu, e radio ki semper ta bon. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisa BQ. Orguyoso di nos herensia. Publikashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edifisionan monumental. Tur ta haña atenshon. Edukashon di nos historia. Oyente televidente, feliz djasabra. Bon bini na Beku. Beku ta bo programa di historia, di cultura tambe, un programa di naturalesa cu tur djasabra mainta nos ta aki pa nos combersa di e un di e temanan e ot di tur. Anto nos ta verwacht cu nos oyentenan tambe, e televidente, ta laga sa e pidanan caminda cu por ta nos no tin conocemento di dje, nan tambe por comparti cu nos loke cu nan sa, pasobra ta p'esey e programa ta tambe pa nos cada un cu por siña fo'i otro. Nos hendenan tur caminda na mundo, na tera Corá mi ta cuminsa semper di zuid bay noord y despues nos ta bula frontera bay pafó di Boneiru. Pues un feliz djasabra. Den studio nos ta ahí hunto cu Feliciano e mainta atrobe. Feliciano ta ahí. Chon Teodora mi colega. Feliz djasabra. Bon dia Buis, bon dia Feli. Manera Buis a bisa caba, nos a bula frontera bay rond mundo. Y ta kere, ora nos a sinta aki nos a kere niun hende ta tende nos ya ba, nos ta na telefon cue nos fe base cu ta hopi leu fe Boneiru. Y ta kere asina y tambe nos djasabra ta pasa, pasobra nos a ora mas pierde mas mira cu E tera ta poko muhá pa pa fo'i. Tòg nos haña un par manera hende grandi a bisa stòf i awa. Ke por stòf tur dia un tiki asina aki e ta yuda esunnan ku ta soportando hopi tera no ku stòf. Di manera bo bisa bisa awe mi ta kere ta bira un djasabra tambe interesante aunke ku tur djasabra ta interesante e orario di beku. No, nos tin, nos tin un invitado, pero e no a yega ainda, pero e ta biniendo. E no ta den caminda, si ta ta hende demasiado puntual, semper por pasa algo den mainta asina aki, cu bo por yega un tiki net e ora a pasa, pero nos ta sigur sigur cu e lo bay presenta. Prome cu nos sigui, laga nos manda nos palabra di condolencia pa tur e personanan cu a perde un famia, pasobra ta. E dianan aki ta hopi entiero nos a bai chu. Oh, bo keda ketu. E ta duna nos un poko miedu, pasobra ta kon entieronan ta bin trae otro asina aki. Sí. Awor aki mes nos tin pendiente tantu awe tantu mañan. Anto pa e famianan ei nos ta na nomber di Beku. Sí. Nos ta desea nan tòg ku nan por tin e forsa i e balentia pa pasa Den e tempu ku ya ta na kaminda pa bin paso ora bo pèrdè un ser kerí, un buraku ta habri un kaminda n'e. Kon ku bo mir'é, kon ku bo bir'é, ta bai tin un bashí. Sí, sigur, sigur. Bo tin ku bai deal kuné. Sí, paso si bo ripará Buis, mi tio, mi tio di tantu aña defuntu kaba, pero e sa bisa mi semper nos kòmbersá. Ora ku nos kòmbersá semper ta bisa mi, ke puntra mi pa un hende, semper ta puntra mi, ma chon e e shon ta na bida ainda? Pasó e hende ke a bula shen aña, nobenta pa shen aña, anto su gremio di di amistatnan hopi a bai kaba. Anto mi ta keda pensa riba e kos ei, so mi ta bisa ora bo drenta sierto tereno of ya laga mi bisa bo drenta e kurá di e e fama di ta hende grandi bo por skapa for dje koi ku bo ta pèrdè un amigu un amigu un hende bon konosí di bo ta kita bai spantá bo pero ta un realidat e ta pues. No por skapa di dje djo. Una bes ku bo a nase bo sa ku bo tin ku bai pero nos nos no ke bai e kos aki nos nos por kea ku cosa malu ku ya pero pa malu ku kos ta Nunka bai. Ni mas kon malu. Caminda cu ta bay ey lo ta hopi bon, pero yo sabe te no mes aki si. Caminda cu nos ta bay lo mes ta hopi bon, pasobra niun no ke bin bek tampoco. Si, si, pasobra poco poco tempo ey un hende ta combersa cu mi, ta bisa mi, Chon, bo sa alma sin ta muri. Alma ta muri, pero alma, e ta bisa alma no ta konsiente tampoko. Alma ta sinti doló, e ta sinti nada. Ke men si bo no ta konsiente, bo kurpa ta konsiente. Ata mi aki? No. Anto esei ta esei ta bole tumba un hende atrobe, pasobra ta bisa, caramba, tòg ora bo bai bo sa unda bo ta. Juist. Bon, nos invitado ta den studio hunto ku nos, anto nos ta sumamente kontento ku e. Cu su presencia ta un persona cu por conversa specialmente e topico cu nos a toca ey, e topico cu nos a topa toca tocante una bes cu nos ta na mundo aki cu nos tin cu bay, pero wanta un rato ke sai un rato pa nos duna saludo na nos invitado hermano Felix manera mi ta yama bo bon bini siga nos den studio. Danki hermano Ubaldo y John y compadre comper Feliciano bon dia bon dia oyentenan ta nos a yega por ta e roseo ta un tiki chikito pero nos a haci'e grandi dice aki. Si no nos nos ta contento cu bo ta haci un esfuerzo manera tur djasabra ora nos ta aki den nos ta papia di cu bo ta den naturalesa pasobra bo ta un homber di naturalesa nos aki ta papia di dje sinta aki den pero abo Sí, Maya ta. tempran bo ta den naturalesa, hermano. Claro, bunita. Awe nos ta bai wak e ruta di Kibracha. Kico? Ah, ok. Cerro Grande. Sí. Sí. Masha bunita. Hermano saca potret bunita ei. Sí, sí, Kibracha sí. usa flor ei. Sí, no, na, ya, nan ta pasando e ciclo caba. Kisas bo bai mañan bo ta en resto, pero e lo ta bunito ainda, pero Nos a kaba kana, mi a kaba kana shete kilometer awor ei. Sí, pero ya, nos a kusta shete kilometer ta ta nada pa mi grupo, pero. Awor amigo Felix, Sí, buen dia. ora bo ta kana den mondi asina, bo ta bebe hopi awa, mi ta awa i poso e awa ei ta, awa. No, no, e awa aki ta. Dje ta e shelu. Papiando bo nos tin bai ta nos ke bai shelu no pa colmo e awa ta di shelu pero compadre lo gusta pa mi menciona e marcanan pero pa colmo e ta menciona e shelu anto si no bunita bunita area shona nos por cana naturalesa nos a tuma e ruta di misa di Coromoto drenta den stashi of den direccion pa bario Mexico kita bai bo ta kita man robes sigui cana canto di Seru Grandi i disfrutá. Banda di Pos Kavula den. Sí, Pos Kavula, anto sigui bai patras nos a sali te banda di Gurubu. Anto despues kohe un ruta di mountain bike, pasa ègt den naturalesa, den mondi ku su pianan, sin sa unda ta bai sali, so promé bia nos a hasi e trayekto ei, eksperimentá. Anto bèrdat el a hiba nos riba e kaminda Gurubu, anto awor di nos a riska bida un tiki ku e tráfiko ku ta biniendo duru di nos bario stimá Rincon, otronan ku ta bini di playa. Pues ya e dies, diesinku minütnan nos a riska un tiki kompitiendo ku e outonan. Anto un grupo grandi? No, no, nos grupo ta, nos yama grupo chikitu, nos ta tres, pero awe unu a Zeg af el a cancela, anto nos ta Happy Strollers, nos tabata ariba papel cuater, pero na nos tres a cana mas tanto, pero awe ta nos dos a cana. Anto e ta dushi. Anto ta sali sali mainta tempran? Si, nos a sali seis or. Seis or ta Si, sali depende. Drenta naturalesa. Si, dentro naturalesa, segun nos ta bai zuid, nos ta bai noord, nos ta bai meimei, nos ta scoge un ruta, anto nos ta palabrá unda ta sali, unda ta topa. Anto nos ta bai p'e. Sí. Nos ta kana. Dushi, no? Sí. Sí. Maar den tempo nos na school praten, nos ta tin un cuento cu Morgenstond heeft goud in de mond. Heeft goud, goud in de mond, sí. Nos meta ta pa manera nos ta cuminda nos amigo Nazario, no pa bai vierdaagse in Nijmegen, pero haci un vierdaagse di Boneiru. Esai ta un di nos metanan pa bini cu algo asina. Anto Un otro plan, si mi tin wak bisa tambe nos tin planea pa cana Camino de Compostela tambe, esai ta na na caba na Spaña, na e Basilica Compostela. Ta algo cu ta den plan. Bo tin cana shen nobenta, shen cincuenta, depende cuanto bo energia bo ta ben kende na kilometer. Bo por cuminsa na na Portugal, bo por cuminsa na Francia, bo por cuminsa. Kon kon leu ku bo ke bo ta deseá i bo por kuminsá lógikamente den Spaña mes, lokual posiblemente nos ta bai hasi pasobra. Ya e kurpa nan ta pa kana tantu pa den un siman bo ta kana por ehempel binti trinta kilometer pa dia. Mane awor di kuantu pa kana? Shete kilometer. Shete kilometer. Si, no ta masha kos. Anto e ta riba bo telefòn òf e meter ku bo tin e ta mustra den kuantu minuto bo kana? E ta mustra kuantu bo kana, mi kolega ta registrá esei, kuantu paso, kuantu bo bo kalor, kuantu bo a pèrdè na kaloria, pero tambe kuantu bo a kana efektivamente i e ta deskontá e paradanan tambe. Nos ta kana pa saka potrèt tambe, no? E bistanan ta sumamente bunita. Anto manera mi ta mustra mi rumannan. Yo sa ku Feli bo manda esei ta ke wak. Si, si. Bo manda pa Feli ta saka nan riba. Si, Dios a wei pa mientras tanto nos ta conversa por ta compadre Feli por. Ah, pero abo Feli ta compadre? Sigur no? Oh, di ki banda ki men? Di do, si. Anto para padrino di confirmacion di un otro. Compadre. Double compadre. Si, si, nos ta double compadre. Si, meneer, e, e, mi ta, e, mi ta puntra hopi tocante di e canamento, pero ta algo cu ami no por haci, pasobra mi, mi Di con no por haci? Acompaña mi. Mas. Si mi bay cana unda cu bos mes roba, boso un hende lo tin carga mi di una loma na final di cuenta. E con e un garoshi cu burico mester tin, pasobra Ja, nos ta. Ta ken tin e forsa ei. Nos ta percura. Nos pa nos ta percura pa transporte ta no manera awor di nos taba. Mi ta kere cu mi amigo nan lo laga mi den modo si mi como bay bin si e pia un hende tin carga mi. Manera awor di nos ta cana cu intencion Dios sa cu nos ta haña un transporte nos ta bel un Uber anto a presenta dos burico na justo den despues di na veld di Noord Salie a presenta dos burico nos ta dos. Awor nan para wara nan keda kana nos dilanti o miedo ku e trafiko no. Prome nan tabata otro banda despues nan bin nos banda pa mira burico ta inteligente nan banda ku nos tin ku bai ku nan despues nos a keda kana nan tras so nos no por a subi nan despues nos a kòrda riba seguridat nos a den bògt di di Union ei La Union nos a kita pa e buriconan no krusa direpente dilanti outo dus bo ta tene kuenta ku seguridat mi ta manda pa. Compare e potret, algun potret cu e por mustra di awe mainta. Sa cu ta di mi telefon, pero logicamente nos ta nos ta tene traha un coleccion di nos tur. Sí. Anto e awe nos tin otro topico, sí, interesante, pero ya nos por ta De todo. no, de todo poco nos por papia. Sí. Pero loke ku mi a kuminsá kombersá ku Feliciano awor ei ta tokante di nos programa, bo programa, di nan pa nos tambe. Sí, sí, sí. Anto esei ta e parti ku Feliciano mesora el a bisa mi, ah, ta tur kos a kuminsá akinan. Ah, asina. Mi ta gosta mi mi komper si pasobra e tin e kontestanan. Sí, sí, ta bèrdat. Na shete nuebe mi ruman en pas descanse Tontje a bini riba e dia pa bini ku programa ku yama Di Nan Pa Nos i bèrdat el a aserka Feliciano tabata na kuminsamentu di aña shete nuebe anto akinanan ku mi sa ku Feliciano tin e kantika no no e kantika Star Wars. E kantika si despues nos por tene un pida kon e ta bo sa bo sa kòrda e tempu e Star Wars tabata e pelikula di tempu no anto nos a usa e tune ei ya mi por bisa ku pèrmit sin pèrmit manera nos tin den nos programa awendia pero ya tempu a pasa kaba ku nos a usa ya nos a papiando di kasi kuarenta i piko aña pasa to. Anto berdad el a bisa nos ok, anto Toontje mi Arthur Hart, mi no ta acorda cu ken e otro ey, Mau, Mau, Maurits, si, si, anto e grupo ey nos a start e programa, un programa bibo merdia, segun mi ta diesosor, mi no ta acorda precies precies awor aki, pero e tabata merdia merdia. Ta prime time, diesdos or di merdia, anto e ta un ora di programa. Anto manera ora aki, ora ku mi ta dirigi e programa di nan pa nos e tempu ei Toncho ta dirigi, pero mi tarea ta manera mi ta hasi hoki graba. Dus mi tarea tabata riba kaya ku mi cassette recorder. Mi ta kòrda Mario Vriend ku nos ta mira awor aki den herensia ku tur eseinan defuntonan. Pero ta personanan ku mi a kombersá kuné, ami ku Toonchi ta bai. Tempu nos tabata bai graba hopi hunto tambe. E tambe ta e ta hasi pregunta, mi ta hasi pregunta. Mario Vriend ta e tokadó di zag, no? Sí, dus asina, pero e e lástima ta ku e tempu no ta graba, no ta Feliciano no tin ningun prueba. Programa na live nada ta registra cu nos por tene grabacion kisas riba cassette pero mi mi hermano a travel the world asina tanto cu baki paya na caminda e cosnan a disparce nan a perde pero. Awor e hermano a menciona dos nomber Arthur Hart cu Maurits Emerenciana si. Arthur Hart ta tuyo di Tuyo Boca Grande. Si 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 di. Ta un fiel escuchador di Beko Grande. Ah si pero ora ke meni ojalá ke por yama nan saludo na Hulanda nos amigo ta no Maurits tambe biba Hopi aña si na Hulanda. Maurits tanke tur tabata amigonan di misa tambe Tontje tambe tabata nos colega sibidor di misa un tempo di Pastor Lensen ku mi a yega Boneiru na aña shete dos for di Kòrsou ke ben definitivo pa Boneiru anto desde e momento ei mi a join ku misa San Bernardo parokia San Bernardo pasobra nos ta e parti di Papa Cornes ku ta pa sùit. Anto pa nort bo ta bai Antriol. Pues nos famia Vicente Gomez ke se nan kaminda ami lanta komo mucha nan ta bisa aki bo tabata mucha di Sabana pero e Nicolas ta di Sabana no pero ami no lanta na kas di mi mayornan ami a wordo tuma dor di mi tanta Uchi saludo nan ta skuchando Beko tambe bon dia bon dia mama mama Uchi pasobra mi mama ta mamai anto mama Uchi ta ta e nomber di mama kaminda mi a lanta komo baby for di chikito lo tuma mi pues si anto tonchonan ki na dado momento e pastor tabata tin sibidornan grandi so. Bo por imaginá mi Johnny Weaver, diferente ku e nòmbernan ta drenta mi kabesa awor-aki, pero nos tabata hopi, Edison Ellis, un grupo basta grandi. Tin un portret ku a sali un bia den korant. Pero e kos ta ku e programa, nos ban bèk riba e programa pa nos no desviá muchu ku di misa net otro bia. Anto nos a kuminsá e programa, na dado momento mi ta kuminsá hunga vòlibòl den mi a hunga den Teremoto kual na shete nos a bira kampion di Boneiru tambe. Si, nos a bai kampionato antiano na Aruba. Pero mi a bai Kòrsou dor ku mi a kuminsá traha na laboratorium, Lans Laboratorium, esei ta otro kapítulo otro dia. Anto nan a manda mi Kòrsou detachering, anto pa bira analista, nan ta ke pa mi tuma laboratorium di Boneiru over. Dus na dado momento mi ta bai kurso di di volleyball, di referee. Mi ta konosé ku Geoffrey Goede, ku mi a topa na skol. Mi a bai skol na Kòrsou, Sint Franciscus College, anto mi a siña hunga volleyball serka meneer Geoffrey na na Janwe ei. Den kura di skol nos ta bien tardi, nos ta hunga volleyball. Paske mi for di yòn, for di sinku klas mi ta mi ta dura hunga volleyball. Pero te na grandi, despues di añanan mi ta bolbe topa mes meneer Geoffrey aki. Ku ta bai duna mi kurso di di volleyball. E tabata un arbitro internashonal kaba ku ku badge. Anto e ta duna nos na Brievengat un entrenamentu, nos ta pasa eksamen. Dus mi ta slag promé na Kòrsou, sedre ku nos ta haña diploma di Kòrsou. Mi ta bin Boneiru, pero na Boneiru mi sa ku kon bai bin kosnan ta diferente, te awoki ta diferente. Nan nos ta bolbe bai kurso. Ta bini un entrenador, un referee di Santo Domingo, anto nos ta bolbe sigui un curso ori na Boneiru, mi ta bolbe loke gradua, anto pa despues mi cuminsa duna cursonan, mi a duna basta curso, basta hende a sigui curso esaki medi pa bira referee. Di volleyball. Di volleyball, claro. Pero na juni, na juni diesnuebe, shete nuebe ya programa ki ta den, nos ta bai Merca pa sigui, pa bira referee internacional. Anto ami cu Patricia Thomas nos tabata e refereenan, lo bisa. Bo tin mai usa palabra sorry, estelar, pero nos e otro nan ku pero kon ku bai Pero no tin manera e hasi. No tin manera e hasi, pero nos tabata e referee-nan mayor, mayor pues ku nos ta duna preparashon tambe pa e referee-nan. Pero nan a destiná nos, tempu ya ta diputado segun mi Juancho Melan, Juan Melan tabata diputado, Robby de Jong tabata presidente di Bovobo. Cuestion, nan a delega nos pa Merca pa un dies dia na Dayton, Ohio, caminda ta tin un curso di arbitro internacional. Cada dos aña segun mi nan ta tene e curso ey pa tur candidato di rond mundo. Ento esey inclui ABC tambe di y tambe Sint Maarten a participa. Dios saluda na tur esnan cu ta reconoce. Mi den e esei nos a keda na un campus pasobra tabata temporada cu ta zomer, scol ta cera, anto nos a keda den e campus di e Universidad di Dayton. Anto biniendo den e programa aki ta cay un djadumingu, nos ta sosegando, anto mi ta corda e programa ta on. Na bai tin un telefon publico, e campus ta hopi hopi grandi, tin un telefon publico na bisa net un bintisinco meter of un tiki distancia for di nos camber, nos caminda nos ta hospedando. Anto mi ta bisa mi ta bai yama radio, mi ta bai mi ta puntra compare aki cu mi por bai on. Anto bo a hisa e e telefon bo ta haña operator. Manera bo hisa telefon publico ne bo ta haña operator. A bisa ki bo ki bo ke. Mi di mi ta desea pa yama Boneiru, Antillas Holandes, te number kinana ocho dos shete tres, korekto? Si, e tempo no ta tin e shete uno shete, esei a bin despues no? Den añanan mi sa ochenta, nobenta nan a pone mas sifra seka. Cuestion ta duna e number e sa codico papa. Despues un rato telefon ring, anto pero prome ke esei mi hasi preparashon, mi a kana buska moneda, so bo tin ku tira sèn den e mashin, den e telefon. Baki nan kashi grandi mi ta para den dje, anto tira, mi a tira tres dòler asina aki, mi di lo ta sufisiente pa mi papia tantu minüt. Ya, Feliciano tuma telefon, mi por bai den aire? Di klaro. Tabata un programa interesante, so prome bia ku nos ta bai on air fue di Merka, fue di exterior, fue di Merka. Anto papia papia, anto great, konta eksperensia ku nos a pasa e kurso. Mi ta kedando den e kamber, ta tin un haitiano, un hapones, si ku mi e yu Kòrsou, un guy ku ta. Politico awor aki na Kòrsou ei. Todei, Americo Todei, saludo tambe, e ta skuchando kisas, mi sa, yo sa ku tur e kaminda tur hende ta skuchando nos tòg. Americo Todei tambe tabata huntu ku nos, Patricio i ami, nos nos si ta keda den e e apartamento ei di campus. Stiombe a kuminsá papia, nos a papia papia asina ki sèn, kada bes ku sèn ta bahando, si e ta zona, e ta bisa bo tira mas òf sera telefòn. Bes mi ta tira, kada bes mi mira ke yega un dòler sinkuenta sèn mi ta tira. Pero dado momento e sènnan ta kaba no, so mi bini ku tur e sènnan ku nan por a duna mi na kòrtesnan, anto e señor ta bisa mi. Sera pasobra bo bo senta e kabando. Nan ta keda na na liña ku bo no. No sé ki papia mi sa, nan ta puntrando, mi ta papia asina aki, bam e kos a yega sero, mi ta papiando papiando asina aki, despues pap el el a kòrta e yamada. Mi a bira sera e e telefon, bira bai bèk asina aki, telefon ring. Mi di, Kiko? E telefon ring. Mi di, Kue of no kue? Despues mi di, No, laga mi kue e telefon so ta. Mi a kaba papia, lo tin algu. E operator di ku mi, mi no a tira sufisiente sèn, ku awor aki mi tin bai tira mas sèn, sino e ta bai charge e kaminda mi a yama e number. Mi di, E, e problema ku Feliciano. Mi di ku e operator, Can you hold on? E di, Sure. I can hold on. Si ta ken ta paga ta nos pe ta paga. E di I can hold on. Mi bai den kamber bek, mi di shona mi mester, mi sa mi ta mester un yo tin. E di ku mi mi a pasa, anto si nan charge bo nan ta bin ku tur e gastunan riba, sobrekargonan. E di ku mi bo ta bai paga hopi mas na e lugar ku bo a yama. Bai buska sèn. Mi di kuné, wait, telefòn keda kolgá abri asina aki. A bai nan di ku mi, ata ata, mi a saka sinkuenta sèn, tira, e señor di ku mi thank you very much, nos sera. E kos mi ta lubida nunka mas. Por ainda Feliciano tin un problema grandi. Problema grandi, e tabata un un rekening sigur. Si, si, si. Mi di, mi di mi ta yega kinana, Feliciano lo zundra mi, so nan ta nan ta manda un charge haltu p'e. Esei ta un eksperensia ku mi di di e programa, pero e programa no a yega un aña na bo si manera pasobra ta fuerte, e ta difísil pa bo mantené un programa bibu ku kada bes ku sa un hende ta kai afó, dos hende ta kai afó, manera boso tin na ta un programa live. Nos no por a karg'é anto nos a laga e programa bai drumi. Ke despues di 2006 ku mi a bolbe bin ku e idea. Pa kumins'é bèk pero ora nos a bai na otro emisora anto ku nos tene on ketu bai. Awor e e e kurso ku hermanonan a bai di ref. Si, a bin ku artefakto. A kaba tur e kurso? Si, no si, nos a kaba e kurso klaro bo ta bo ta gradua awe mi no hasi tur mi research pero mi por a bin ku e diplomanan tur esei ta tabata e plan bin ku potret nos mira e grupo ku nos ta pero kualke momento mi ta sinta ke mi ta kòrda bin ku e album. Nos a caba e curso, nos a nos a slag, anto pero awe ta bin e cos cu bo tin cu fluit cinco wega internacional den dos aña. Anto comprende cu pa Boneiru, pa nos isla tan chikito, e ta bira dificil. Ya, mi ka haci mucho problemas cu politica, pero den deporte tambe tin politica. Nos islanan tambe tin nan politica pa mi bira mester pa nos keda mi ta un hende pacifico dus mi ta bisa lag'e ta enanan pero mi no a logra fluit niun wega internacional registra no pasobra bo tin ku fluit e weganan registra e e sheet di anotacion. Ku tu firma di tur hende anto bo mester mand'é pa pa e organisashon madre meskos ku nan ta hasi den futbòl ku tur eseinan. Dus tur e sheetnan bo ta entregá nan original. Men di ta un kuent di dos tres nan bo ta traha weganan internashonal. Anto asina bo por demostrá ku bo tin e weganan di fluit. Lo mi a bini na remarke pa e badge internacional, pero mi a keda semper como candidato, nan ta nombra bo como candidato internacional. Ami cu Patricio a bira candidato internacional. Y men ta falta nos e cinco weganan den dos aña di tempo. Pero boso ni dos un logra No, haci ni un wega. Mi a fluit wega na Colombia, si ta weganan amistoso. Mi a fluit Curaçao, Aruba, Sint Maarten, Copa Antillano. Mayoria bes Boneiru ta haña e vraag, cu mi bisa vraag como bo ke yam'é, pasobra Curaçao cu Aruba con cu bai bin p'e tempo nan tabata hopi fuerte. Anto nan ta clasifica, anto dos Boneiru ta e referee, Boneiru ta e referee principal cu tin cu bay fluit e weganan pisa ey na Club di Douane, na a mi a fluit hopi na Club di Douane, na Curaçao tempo no tin como sa sala di Centro Deportivo, eseynan dus hopi canchanan habri. I na otro kaminda na Sint Maarten tambe esei si ta den salanan grandi, na Aruba tambe pafó. Pues hopi wega si na bisa di e islanan, pero nashonal, pero internashonal si mi no logra. I no. Awor e tur e gastunan pa e hermano bai afó, bai hasi tur esto, ta ken a kubri gastunan aki? Esun ku nos a bai Merka, ami ku Patricio, un gobièrnu a segun mi sponsor di kore e ticket. Nos tur dos tabata traha pa Bopec, mi a kuminsá traha na Bopec na januari shete nuebe, dus eigenlijk mi ta net den fase di a kaba pasa, kòl nan mi kos ora bo drenta un trabou? Proeftijd. Mi proeftijd, nan a duna mi seis luna, mi ta net den proeftijd, pero nan a duna nos e vakantie, kuater vakantiedagen di e dies ku nos a bai, nan a regalá nos kuater di nan. Mi ta kòrda bon bon, dus ya mi tin nan dokumentá, pero mi. Mi no bin ku nada huntu ku mi, pero e esei nan a duna nos e ticket, si e ta bovobo a sponsor ku gobièrnu di Boneiru, e sobrá ta eigen kosten. Si eh? Si. Pero no ta triste ku bo a hasi tantu I no a logra. Si, anto despues dje nan. El a kaba ya. Si. Bon, mi a bin ku mi badge, e e badge, bon esaki ta bandera di Boneiru semper den mi uniformnan ku bo sa bo ta bisti, nos ta bisti semper na blanku, tin despues bin blanku ku pretu, pero refri semper ta un kamiseta blanku. Entonces badge di Boneiru, pero e badge di internashonal ku bo ta mira e arbitronan weganan olimpiko, weganan kampeonato mundial. Ya, nos no a logr'é. Mi a bin ku mi dos fluitnan ku mi a usa den tur e temporada ei. Sí, nan ta traha ainda? Sí, nan ta sobra. Spanta Feliciano. Sí, esaki ta esun principal. Mi a buska mi karchinan, pero tambe mi tin, mi a parti hopi karchi gel, karchi kòrá. Den den volleyball bo ta saka wende ku tur dos, no? Bo tin ku duna tur dos. Esei ta. E men di un un waarschuwing, karchi gel, un severo, un karchi kòrá, anto pa ekspulsá un hungadó bo tin ku dun'é tur dos. Esei ta reglanan ku nan sa. Mi tin añanan ku so mi no bai wak vòlibòl mas, desde ku vòlibòl a bira ku bo tin mag e serve di kualke parti di e parti patras di e veld. Antes ta den e meter e dos meter. Ta stipulá. Stipulá unda bo tin un serve, bala no tin mag mishi ku net. Hermano nan ki tur a mishi ku bala di volleyball. Nos a hunga na tera kora, jets, nos a topa di hunga riba asfalt bruto ei. Anto e bala no tin mag mishi ku net ora bo serve. Anto un ta tin kuende kambia o ke bo ta kambia un hungadó sa un spel un hungadó ku ta fuerte bo ta hinke sake de bes en kuando bo ta mira ke tin un otro kamiseta bala tin mas ke dal awoki na kualke parti di bo kurpo basta ta un touch ku antes bala ni mas ke mishi ku bou di bo middle anto Mi di no, volleyball aki ya no ta pa mi mas. Dus. Ke men abo ki hermano un por fluit un wega di volley? Mi no mi no a sigui e reglanan ku ku mi ta kere mayoria keda mesun kos e touch mester ta liviano bo pusha bala ta tambe ta karga tur eseinan anto Pero e e touchmento, e cambio, e tin un anto e puntonan cu tambe nos tabata bay diesinco awor ki bo ta bay te te binticinco mes e puntonan puntuacion a cambia pero semper cu e dos di diferencia pero cada bala cu dal den net ta punto no anto e e cos ta no mi a perde control di riba nan dus e ta bira dificil pero lo mi por catch rapido pero ta un buki asina asina diki. Anto lastima manera e merikanonan un ventaha nos a nos a kaba e kurso ta tin un wega internashonal di Merka kontra Peru. Anto un merikano te mi ta kòrda su nòmber David el a kue su promé wega internashonal na final di kurso ku nos a sinta wak Peru kontra mi ta kere sa kontra Merka pero mi sa kon bin pero e merikano a fluit su promé wega por ta nan ta dun'é e second no esun ku ta para abou e di dos arbitro. Anto tin ora ya bo ta bai un para linesman esainan pero e entre e guy ku a duna nos kurso ta di Hungaria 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 anto ta tin hende di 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 basta pais di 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 mundu esei interesante e eksperensia na Dayton Ohio tabata great Ohio Ohio ta keda te ariba Merka dus eksperensianan ta ta grandi. Ku nos a pasa den. Pero esei ta volleyball. Nos a titula kampeon na shete nuebe ku teremoto. Bo bai Aruba i bira supkampeon di Antias pasobra Kòrsou a a kanselá. Ya ta otro storia, otro historia ku Kòrsou a yega te Aruba haña problema ku e organisashon. Nan bai aeropuerto subi avion bai kas bèk. Anto asina nan partisipá. Nos a bati Sint Maarten, nos a hunga kontra Aruba, nos a pèrdè kontra Aruba. Asina nos a titulá Subkampion di Antias. Tòg un un ta logra. Pero e tempu ei na Bonaire e organisashon tabata drai bon. Hopi bon, si. Segun mi komprendé. Si, nos tabata yen BSF rant rant di hende. Mi ta kòrda e movishon bo ta riba un referee prinsipal ta para riba un altura, no? Pa bo ta. Tantu riba e net, anto ora e kos bira asina agresivo, hendenan ta bou di e stoel, no, rond di e veld, kòrda no tin un tin un barera, un fence. Anto mi ta kòrda tur ta defunto Raquel di e muchanan di di Sabana ei, hombre, e ta bisa, wak e wega kiko, mi ta sagudi, mi ta basha bo bo. Brel di palu, kiko kiko, hopi ofensa. Pero pa mi bisa rumannan nunca nunca mi a wordo agredi danki Dios bo ta haña palabranan insolente hopi bo ta bai cas marduga mi ta bisa ken ta manda bo bai haci cos aki pero nos a nan ta sacudi claro The revolution mi kesa nan ta yama tambe ku nan nan paña guerriero. Awor awor ta cuanto referee tin den momento pa un wega? No nos tin bo tin dos anto bo tin e cuater linesman nan. Un ta wak e dwarslijn e otro ta wak e linea recht anto e dos referee. Bo ta bo mester di seis hende pa y bo mester di scorer bo mester di su assistant. Awor ta un risico grandi pasobra te hendenan ta sinta riba stoel casi mente riba e veld. Anto linesman ta gana pasa Luego mas esei mi a vul uit e wega final na Corsou dos Aruba cu Corsou. Wel nan a caba tambe ta tereno habri hopi insulto anto segun mi Corsou a gana mi bisa danki Dios. Pero mi a wordo escolta pa aeropuerto ke men di yega flight e wega. Bai aeropuerto bin kas. Mester a escolta bo polis? No, bo no papia no no. Bo ta wordo guia cu cu bo ta wordo guia cu Despues hermano. Si. Nos tin un oyente na liña. Oyente bon dia, bo ta den aire. Feliz djasabra tur hende den studio. Si, bon dia. Mi sa ku Feli ta kòrda tempu ku Fòl ta den su gloria den e tereno na Tera Kòrá ki nan di bario aki. Si, si Jets. Mi ta kòrda e ekipo di Tera Kòrá ta yama Jets, no? No, e staba di Tera Kòrá Volley Master. Tera, ok, pero ya su ku mi ta kòrda awor ke a bini mi kabesa di Jets, si. Jets, esun di Dudui Marchena di. Si, si, Dudui, si, korekto. Ok, bon bon. Nos a hunga sigur sigur riba e tereno ei. Teremoto a lanta na diesnuebe shete shete dor di Juancito Nicolaas. E ta presidente, mi ta sekretario di e team. I bèrdat nos a lucha, nos ta kòrda Henk Prim, nos ta kòrda Hotel Boneiru. Prim ta un gai kasi dos meter alto, des anto smash e bala na nos a tin bon hungadó, tin hopi hungadó. Estelar ku mi ta kòrda tur nòmbernan aki, Papi Cecilia, Joy, nos nos ta tin un ekipo hopi fuerte. Despues el a separá bai Avante nan a bira fuerte, Tigers a bira fuerte, pero nos tabata kompetí, anto mi tabata mas un opsetter, hunto ku un blòkdó, pero no un atakante. Osea mi ta reta tabata defendé, defendé, mi ta mi ta bula basta alto, pero no pa no pa dal bala duru, pero pa blòkia si. Dus y mi a dirigi tambe e ekipo di hospital Zuvok un temporada ami cu Rudy Jacobs tambe ta den mi papi Cecil pero nos a dirigi bou di Dokter Cervantes cu tabata presidente di team el a hiba nos Colombia ami mi ta bisa mi a fluit wega na Colombia tambe amistoso Asina ta cu hopi hopi experiencia cu volleyball tabata den su gloria berdad. Den BSF aki cu nos a hunga nos a train hopi bia tambe na anterior na Mauricio tin e eskina ey toca Altagracia ta tin un tereno di boton nos a hunga bala na mi sa ora esun di mericano nan keme Transport Radio Transport Radio tambe dus. Esei ta e terenonan. Nos sa ku volleyball a kuminsá pabou di BSF, ku mi Harry Nicolaas lo konta boso sigur. Rudy Jacobs tambe su nomber sa tambe nos. Ah, toka esei? Rudy Domocassé ku Rudy. Ah, si. E dos Rudynan ta aki. Nan mi ta skucha e programa basta fiel si ora mi por ku mi no ta kanando den mondi nei. Pero ta eksperensia volleyball m'a hasi basta tempu. Mi ta kòrda e meneer ku a bin duna nos kurso, m'a bai m'a bai Santo Domingo despues. Anto yega buska meneer su drechi, mi ta tin e direkshon pa mi yega kas ku e famia bisa mi, nan a kuminsá yora, mi di kiko a pasa aki nan? Ora mi a puntra pa meneer di un par di tempu pasá, un dia pasá e si outo dal e e hòmber a dal e mata. Si tabata un eksperensia hopi duru pero mi ta kontento mi a ser konosí ku e famia di e meneer ku a bin guia vòlibòl den Boneiru. Mi a keda ku kontakto manera e hapones, mi ta mi ta kòrda Hideyuki Iwaki, su fam ta Iwaki, e ta di Kyoto na Hapon. Mi a primitié ku un dia lo mi yega Hapon. Nos a nos a tene korespondensia tambe ku vários hende pero. Ya, nos no sa kiko mundu kon nan a yega, mi no nos a perde kontakto ku nan a bira internashonal. Pero interesante rumannan ku ora ya bo ta pasa den e trayektonan aki di bida. M'a graba, mi ta kòrda e haitiano a kanta un kantika, kada un mi a graba nan tur no, tin un grabashon mi sa ku kompadre kompèr ta kòrda tin un mini kasèt. Bo tin un mini cassette player y un cassette mi ta di bini cu un chikito si mi ta bini mi ta di bini cune pero mi a laga mi ta laga para mi tin e cassette player ainda cu ta toca nan e ta un cassette chikito asina pero e mesun cos bo ta graba sesenta bo ta graba nobenta minuut anto despues bo ta conecte bo ta transforme dus cune mi a graba cada un a canta un kantika. Mi ta kòrda na hapones i esun Haiti Cherie Wap suba p'esei na puente. Pero mi ta kòrda e un pida asina ku mi a kanta anto e otro di Kòrsou tambe. Nos a keda kontakto despues mi a pèrdè kontakto ku nan pero ta asina ta amistat no. Un tempu bo tin kontakto nan despues bo ta bo ta pèrdè kontakto ku ya bo amigunan di antes. Awor e volleybal mes hermano a fungi como refri hopi y como hungador tambe hopi. Sí, mi a keda den teremoto. A yega un momento ku aña nobenta a yega, bo bisa kada kos tin su tempu no. No, aña ochenta a yega ku mi a bai hunga softball. Softball? Sí, nos a lanta Sotebo, cual mi ta presidente pa basta aña, di ochenta pa nobenta mi a hunga softball. Mi ta presidente Sotebo, festival di canto di Sotebo, den jeugdhuis, den diferente caminda, den stadion. Semper mi ta den top di organisacion, sea mi ta presidente of mi ta secretario of mi ta bocero. Dus mi no sa cu kico esai ta, pero semper mi ta en encargo na basta pisa. Manera Cruz Cora tambe mi a yuda, mi a lanta, mi ta den EHBO, mi tabata presidente di EHBO, mi ta acorda nos a laga EHBO cay pa Cruz Cora e temporada ey, tambe na cuminsamentu di nobenta nan e bira grandi na Boneiru. Anto Sotebo a nos a biaha rond Caribe aki bai hunga te na Costa Rica nos a hunga nos a Costa Rica Panama nos a hunga softball mayoria bes ta contra ekiponan por ehempel di di petroleros di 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 comercial di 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 cu tin di haber cu petroleo pasobra nos ta hunga softball team Bopec Sotebo ta nifica no nos ta hunga un ekipo di Bopec cu a bai tambe den su gloria Maracaibo nos a Venezuela mi sa cuanto Parti di Venezuela nos a bai hunga. Ta kòrda un biaha na Maracaibo den kalor, nos ta papia den kalor awoki pero einan ku e kuarenta plus na ei nos ta hunga softball. Soda soda paña ta papo moa anto ta den santo ta ta kantu di lago anto kasi no ta tin bientu. Pues un biaha nos a bai hunga na Venezuela mi ta ta of de dia nos a bai Colombia atrobe anto nos a bai hunga kontra kompania di di serbes. Wel hende nan ta sin sabi nan a duna nos kai di serbes pusha bai banka i nos a bebe nan a bati nos mal bati. Anto Patricio tabata nos manager. E di ku nos tur e serbes ta keda bou di banki nan te ora wega kaba. E dia nos a bati mal bati tambe. Meskos di Aruba tambe bai Aruba nan kico nan ta trece kai serbes. Mesun kos ora nos mira e Patricio ta hopi severo. Si defensa. Oyente bon dia, bo ta den aire. Ahí mesmo yama, pero te conta un historia pret, pero esaki no ta pret, esaki ta koe mala mucha. Jesus. Mi ta kòrda ora tin wei fòl ku tin tera kòrá ku mi boku den yonga, tur fanátikonan ta bai BSF. E fòl ta kaba mas o ménos dies un none asina ei. Nos ta biña esun ku tin pasa borinke, ta pasa borinke, pero e tempu e borinke ta den su gloria e tempu ei. Nos ta pasa kumpra kuminda para kome bini ariba. Anto ora nos yega na kai Ikuki ei, Nan ta bisa prepará pa kore. Pasobra ora nan yega na Kaitako nan tira pia riba dak Kaitako. Kore henter kaminda te despues dia nan a kuminsá manda polis. Ora ora fòli kaba polis a kore ku nos henter kaminda di sai Nikiboka ei. Ora yega na pon di Rosendal ei esun ka bin tera kòrá bin tera kòrá esun ka bai Nikiboka kita na kai Mesiano wèg bai ariba. Hopi interesante anto den playa tambe dilanti di Casio Sosiego ei tambe boso sa ku ta tin kaminda Lula ta saka potret ei no sa ken ta biba einan no yen. Anto nos ta bisa, no ta bisa, no ta no ta bisa bo tampoco manera e ta bisa Jeffrey bisa pa core, pero ta pasa na na e bentananan te di trali no, cu a bisa cos ey? Sense. Sense. Of yalusi. Si, yalusi. Anto bo ta bisa rrrr, raspa e cos ey. Zona masha duro den Well, gas. si, zona duro, anto bo sa yendo sali, mi sa cu sali cu su e tin un garote of ta con. Chapar. Nos ta. Sali na kareda ke mester tin kosa ni ni malo mucho tempo na e sigur anto ta kuen di outo nos nos a papia e dia na e mi a kuminsa kore outo segun mi na shete nuebe na e pasa pues mi ta bai mendo e kas na pia no anto ta te anterior anto tin e su pasa Santana tambe si despues mi a bin biba na Ambuana anto ori berdad ta tin ya ta tin outo kaba si. Pero ta tin te tempo di gloria sigur sigur di volleyball Lucio Lucio su fama ta perde tambe cu tabata presidente tambe yuda tra Emergenciano? Lucio ta emergenciano no si el a el a arquitecto di hospital si e tambe tabata presidente di Bufobo tempo di Robby si si. Ah, si. Si, nos ta aprecia Lucio aki sigur, ya. Si, pa pa bisa duna cada hende honor, sigur el a haci hopi cos pa deporte, sigur pa volleyball, Robby tambe, tur esnan cu tabata den directivanan ey a haci gran trabou, p'esey e deporte tabata top. Volleyball sigur cu nos a participa y manera mi a bisa mi a bay hunga den Sotebo, Sotebo ta weganan comercial, so ta tin weganan organisa tambe den stadion, pero na Boneiru parce cu tin un malesa di nada organisa ta dura, tin bin su problemanan, dus. Pakico? Mi no sa pasobra e buscamento di poder ta mi sa miyon cu tur eseinan, dus e pleito nei ta pone cu deporte ta caba y Boneiru ta, mi ta mira ta chikitu, no ke men di nos tur ta hasiendo diferente, bo ta hunga bala, papiando ku hende deporte, mi a bai stadion playa tambe ATC. Mi amigu Wilmont Santiago ta ta asosia ku ya di mes e ekipo di futbòl. Dus dado momento mi ta asosia tambe ku ATC pa nan mira mi ta duna EHBO pa ta presente den stadion pa asistí. Den esei tambe bira ku bo tin ku yuda ku masashi ora bo mira kiko kuantu hende bo tin ku duna mase prome ku wega, durante wega karga hende pisa pone na banda kada bes nan ta kai drumi manera bo sa ya mi tambe lo hasié pero e ta bira na nos ku bo tin ku kasi karga hende trabou anto nos sufri hopi. Principalmente parti di Cruz Cora tambe carga poco hende pisa baha for e tereno despues bini no e cos aki no pa mi anto mi bisa Wilmont luego mas e cos aki nos por ta bon amigo colega di trabou pero busca un otro otro masahista pasobra mi ta ke siña pa duna masashi pero esaki si no ta pa mi miyo mi keda duna mi EHBO anto cu Cruz Cora. Pero esaki e trabou ki si boso hendenan kada bes ta dal abou mi sa ta un keke cosa ta. Garoshi bo ta na. Si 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 bon idea pero no no ria brancar e brancar e cosa ta ta carga bo tin cargue anto hopi bia nan no tin e tecnica di hisa anto mi ta bin vel cu hende muhe mi ta papia ora di duna prome asistencia. Anto hende muhénan hopi bia nan ta pone man ora hende homber des un hungadó ta yuda bo karga e esun ku a haña sla. Anto e ta bisa no esaki si no nos a laga esei tambe para pa e ta e ta duna konsekuensia awor ki tambe no. Ora nos ta papia di e temporada di gloria di volleyball na Bonaire ta ta di ki epoca pa ta cuanto la dura? Laga mi bisa Mi ta bisa di ki tempo la cuminsa mas o menos Ami pa a yega? cuminsa ya claro e tempo di Chio nan ki cu Pero di ki aña mas o menos? Ami a drenta den volleyball den aña shete shete ke mi por a cuminsa entrena volleyball na Boneiru den shete pero ya volleyball tabata tin su tempo caba pero e e bon tempo tabata di di shete. te ku ochenta i pico nan ei. Termino di dies aña. Si, si, den termino di dies aña despues e bijvoorbeeld a haña su sla ku tur e kosnan e ta kai lanta kai lanta despues a bini sporthal pero ya mi no ta den tempo di di ku sporthal a bini ku volleyball a kambia tereno nos a hunga un jeugdhuis mes tabata un lugar di hopi wega pero un jeugdhuis ta mas un lugar pa entrena pasobra tin e kadena e tin e renchinan e tin yen di kos e tin dak si pero ta kuantu hungadó kuantu di nos aña entrenamento hunga weganan den den e sportzaal di di jeugdhuis y tambe SGB tambe nos a hunga hopi torneo na e cancha pafó di di SGB tambe ta tin un sala tremendo pa entrena pues nos a haci uso si di di tur e e canchanan cu tabata disponibel pero si berdad ta falta un lugar adecuado manera sporthal. Sporthal su tereno ta flexibel, osea bo bo ta lecciona bo mes ora bo ta mira cu nan ta slip riba dje. Nos por haci esey e tempo ya, bai bai slip riba beton of riba asfalt. Na tera cora. Si, anto pero e ta bai afecta bo wesonan tambe, bo weso dos manera nos tin wesi lomba cu pasobra bo ta bula bai alto bo ta keda cay pero bo ta cay riba beton. Of riba asfalt, anto no ta yun tiki agradabel. Pa ta asina no, e mester ta un tereno flexibel. Sí. Awa kua kua ta un adónan ku hermano ta bisa ta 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 estreanan, estelarnan di e tempunan ei? Di di mi? Boneiru. Sí. Ja, bo ta bo ta papia di Di mes famia. bo mes number uno, no? No, mi no tabata, no, mi no E tabata bon ultimo. atakante, mi tabata un, mi tabata un simpel Opzetter anto un un bon blokeador dus mi tabata Pero si famia reportando so mester di opzetter si ku si blokeador tambe no. Mi ta menciona famia Santiago ei tur tabata bon hungador Rutsel tur chikito ku Rutsel ta Rutsel ta bula masha alto mes Si. Joy tabata bon atakante Joy tabata un un hungador clave Choy nos ta tin un Choy Di Kòrsou. Si un guy di Kòrsou Si alto asina aki Henk Prim Felipe. Felipe Winklaar. Sí. Juancito tambe tabata un opzetter. Patricio nan ki tambe tabata, pero Patricio tambe tabata opzetter. Tin hopi hungadó ku a bai den Tigers nan ki Juan Jacobs, Rudy Jacobs, kada uno den nan ekipo, pero den nos ekipo Papi Cecilia nan ki tur tabata tremendo hungadó. Nos ta e ekiponan bo bisa tabata balansá. Despues a cuminsa schuifmento, esaki ta bay pa e banda, pero bo ta haña un balance, no? Tigers tabata competi, ke me esun di gobierno cabes limpi ey, mi ta mi ta bin riba e nomber, si, e ta tremendo hungador tambe y. Marchena Dudui na ki ta gana ku ta bula masha altu den Sabana ta tin ke men di Rincon tambe awor ta tin Blasters tur mi no konosé temporada ku Rincon su ekiponan fuerte pero tabata tin poko ekipo lo a bisa kuater ekipo fuerte meskos ku den mucha muhé tambe Aguilas eseinan Zuvok dus e Ekiponan tabata bon i balansá. Balansá. Unda tin asuntu di kuenta di di ta den junior i nada di esei nan pa yuda tene e. No, e esei mi ta kòrda no ku mi ta kòrda ku nos ta tin junior. Ta tin team si ta ku ta tin? Sikiera un mas hoben ku ta. Bon, no ta tin, ta tin, ta tin hobennan. Despues ku a bai ya hobennan a kuminsá, e ekiponan a kuminsá hobenesé, osea, pero ya vòlibòl a kai den otro kaba. Yo si, si, vòlibòl a kai. Ami a, ora mi a bai sòftbòl, segun mi, mi no por ta dado momento mi ta praktiká nan dos, dos vòlibòl i tur esei, pero e tabata bira difísil. I despues di sòftbòl mi a bai hunga bolas krioyas tambe, atrobe Bopec biahando. Ah, Yuchi, oh ya, Fernando Yuchi, si. Si, si, kabei, kabei limpi no, asin, si. Tremendo, tremendo hungador. Anto nos amigo John, como sa Nicolas tambe, esun cu di cu e Sporthal tambe ta nombra. Tremendo hungador tambe. Ku a tuma volleyball despues. Ya, famia Nicolas, Henry Nicolas. Henry ku bon tempo di Deportivo, mas o menos m'a mishi ku Deportivo, pero ègt ami no tabata hungadó di tempo di Deportivonan aki. Deportivonan ku ta tempo di Amstel, si, ta promé. Pero Henry Henry Nicolas ta considera nos semper cu nos nos ta participa den deportivo. Por ehempel hunga futbol tambe den Teach United deportivo pero mi a touch cu deportivo masha masha poco. Así es hermano. Nos tin oyente. Oyente bon dia. Den Pituki mi sa cu Feli ta corda Prim. Prim tabata e meneer e tabata manager di Hotel Bonaire. Cual sera? Prim, prim. Sí, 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 Henk Prim, un homber di casi dos meter. Sí, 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 sí. Henk Prim, un respet pa Henk Prim. E potretnan hermano tin. Sí. E potretnan di hermano su caminata djebe mainta. Wow, sí, sí. Mira ei. Sí. Hopi bon. Papia nan ki komparasivo na radio sin papia pa parse ku tur hende bira muda pero nos ta na e kaminata di den Seru Grandi ora bo ta bo ta pasa kanto di e kunuku tur e kunukunan pertenese ku bo no por yega serka di e seru pero bo ta haña e bista nan aki Mirando over di kunuku di hende bo ta haña den fondo Seru Grandi. Seru Grandi tin dos manera dos subida, dos pida seru. Esaki ta laga bisa e di dos parti patras di esun parti grandi. Pero esun e potret promé esaki tin poko kos ku ta kuadra serka serka naturalesa. No, esei ta den kunuku di hende pasobra mi ta esaki. Pasobra bo ta wak over den tereno di hende, no? Bo ta pasa, mi ta para pafó di kurá di e persona aki, ku tin un kunuku masha grandi, e tin yen di bestianan. Ya, ora bo ta bai kana tambe, fuera ku bo ta bai ku awa, ku ora bai ku un garoti, bai ku un walking stick, pasobra kachónan, si, kachónan ta masha, ta si, nan ta bini, anto bo mester tin, bo mester para den bo sapatu. Bras no no pali bras como sa eso no no su sia pali sia no pali seba si pali sia ta pali seba pasobra mi no mi ta papia ku mi kolega mi ta bisa si e palo ki ta den stad of kaminda muchanan ta nan lo subia pero hopi brasa lo kibra hopi pia pasobra e ta e ta slip si esei ta un palo di sia kora kora. Pero hermano nan ta modo di subi e seru mes? No, no, nos ta, e ta den plan si pa nos por subi seru, pero no, seru grandi bo tin un par di angulo, tin un par di kunuku ku bo bo tin pasa dor di tereno di, Pa bo yega. Si, pa bo yega. Despues, Si. Tin un oyente, bon dia, bo ta den aire. Si, bon dia, kon ta bai Felix, compañero kon bai ku Iskechi kinan Elvis Aha, kon ta bai Elvis, bon dia. Anto otro hombernan di volleyball, sorry mi ta lubida boso nombernan pero. No, no, pero esei ta oke, pasobra debí ku mi no tabata un di e miñonan, tabata chikitu den teremoto. Ah, sí, mira, sí, otro kolega. Sí, sí. Anto, pero lokual mi ta bisa sí ku temporada di gloria di volleyball, awor e punto si ta tin hubentut, tabata tin te asta B-klas, pasobra mi mes a kuminsá hunga den team di defuntu Leo Diaz. Ah, sí, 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 sí. Nos ta tin e team di Ewowo. Sí. Anto djainanan Felipe ku ta un gran di volleyball tambe Felipe Winklaar. Winklaar, sí. Tremendo tambe. Anto huntu ku Papi Cecilio nan a pidi mi bin den Terremoto, semper nos a train na Mauricio. Sí, korekto, sí, sí. E wega na Aruba tambe ku nos a hunga, hustamente tambe kontra Fernando Hughes den e team di Jose Lloyd. Esei nan a buta nos hunga diesdos di merdia, diesdos di merdia den solo na Savaneta. Sí, korekto. Pero e grandi nan a kima. Si no nos lo bira campeon tambe ayi. Sí, sí. Ta kere te e sport al nobo nobo cu nos a hunga nos primero contra Sint Maarten. Ora cu nos a dale bum buru bum buru bum terremoto y henter e sport al nobo e atril. Sí. Mi ta recuerdonan y ya jammer cu cosnan a deteriora un tiki den e volleyball pero tabata tin hopi bon volleybolista y tabata Hopi popular, meskos tambe ku softball fast pitch. Ta dos deporte banda di futbòl ku tabata hopi grandi. Ojalá ku Boneiru por haña su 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 ritmo di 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 parti di deporte ku ta generá no solamente un ku ta bai No ta campeonatonan grandi, pero cu e ta biba den henter e comunidad cu e djariba te bon. Pasa bon dia, bonita recuerdonan si nos ta corda hopi di volleyball. Hopi bon. Masha masha danki Elvis. Lastima cu nos por continua hermano pasobra tin hopi cosa mi no tende por menciona nomber di niun adob di tera cora manera den tera cora nos tin tot ata ta tin yang yang ata tin lion scherp tong tur e nan si Bon, ya pensé nos a bini, nos a bini cu partu, anto si claro, pasobra mi Nos tin laga mi hende nan di tera cora ke ta Claro, Pois pasobra no a volley tampoco nunca. No, mi no a volleybal. Bon altura, no? Por ta pa dor cu nan a golpea no sina tanto mes di si laga nan, pero no, danki Elvis pasobra sigur el a forma parti di di nos ekipo campeon. Si, masha masha danki pa bo a participa mi mainta den programa hermano. Si, Shon danki, danki. danki na Oyente danki na boso. televidente, esaki ta bego pe siman aki. Te otro siman cu Dios ke. Entrevista cu baluarte.